Ma mimpi den patang, eh? Urang basiarah. Tigo puluah barang. Antu 01 nah. Pakaro tanah. Anu mimpi. Ka dipasang den ka ilang ni. Hei, alah. Kana lu. Kalau patang kalua 27. 27. Sudah turun 26 patang. Eh, maleset. Maleset. Daripado main slot, ah, rancak main angko lah jaleh lah pitih den abih. Eh, ko lah cari mimpi dulu nak. Balamo-lamo adiak tinggakan denai, adiak tinggakan den deh di rumah gadang. Oi, adiak, eh, capeklah pulang. Dah. Ndak karajo dah. Karajo ah? Karajo ah, badendang-dendang sajo tadi nampak dek den. Pula, iyolah, ku den sadang karajo. Sadang karajo. Patang den karajo lah. Ah, karajo dah patang. Mangaia. Mangaia tu ndak karajo dah, lah manghasilkan mangaia tu dah. Hei, manghasilkan, pek lauik ndak manghasilkan. Pek lauik duo ikua ari, apo duo ari? Jan diremeh-remehan mangaia tu lah, gadang filosofinyo tu nah. Di ma lah filosofin do cek dah mangaia tu gadang. Itu urang mangaia tu urang yang paling sabar nah. Ndak usah dicemehan mangaia den tu lah. Oh, jadi den ndak sabar salamo ko madok uda dah. Ko pitih 2000, ah, ka dapek pitih 2000 ko dah. Yo, jan lah disalah mangaia tu. Kan den nan mangaia tu lah karajo namo tu, mananti, konsentrasi den sinan nah. Eh, makan lauik lah. Eh, apo eh? Itu den nah. Kan bukan litak den, palo den pakai nah, litak kapalo den, den nah. Ayo, nan paruik den litak ka rumah ko, mananti lauik duo ikua nyo. Bakureh den di kapalo den, bakureh kini. Kini ndak paralu pakai tanago lai deh. Kini den ndak mau tahu dah, ndak mau pitih 2000 ko dah, ang dapek pitih 2000 ko. Lamo ari sanjo lah dah, ko paruik lah bunyi nak karuang ah. Tananglah, den suanto ko lah pulang den tadi ah. Lah bapikia lah karajo ka depan ni. Karajo ka depannyo ko ari ndak lamo sanjo lai dah tu. Ah, ka depannyo ka dah kakok lai. Eh, maleh den tuak, den, apo, anu murah. Nak mimpi ke tadi? Dak ado dah mimpi tadi, malam patang dah mimpi, tapi den ludo lalok tadi malam patang dah mimpinyo. Ah, mimpi tu? Mimpi den malam patang nyo kaja di baruik nyo dah. Hah? Nyo kaja di baruik. Info alam tu nah, So. Info alam baa lah kah? Eh, tu mantap nah. Bila, malam tadi mimpi kan? Malam tadi. Tu citu nak, nyo pangan nyo baruik tu, nyo gigik, nyo panjek tu nyo pangan. Eh, nyo kaja se nyo dah. Di ma nyo kaja je jaleh. Nyo kaja se nyo. Kaja, eh? Eh, tu rancak tu nah. Ah, ndak pituk dah. Ha. Kini agiah ni pitih. Pitih ma ka den agiah ko dah lai. Ha. Pitih ciek lai, ciek lai. Ndak ado pitih ciek lai dah. Eh, di kelipik-kelipik tu banyak pitih mah. Eh, hei, lolok je. Tu ko tu, ah, ko, tu. Pi den kecek den karajo, den paranak pitih, tanang salah den. Beko, beko tiak ade ko. Buleh samba. Ah, tanang salah, beko baliak ko nah. Sore dah baliak pitih tu nah. Iyo kok. Kalau itu mimpi tadi. Iyo nyo kaja di baruik malam tadi dah. Ha, tunggu sikulu deh. Kana-kana nah tu ah, kaja di baruik, kaja di baruik tu ah. Tu pitih tu. Tanang salah kaja den. Tak jadi buleh samba dah. Manga ko lah cek nyo paranak-paranak pitih dah. Pitih ragu lah deh mimpi den nah. Nyo kaja atau nyo gigik den nah. Ndak raso iyo. Nyo kaja iyo, nyo gigik iyo lah deh. Tasarah lah. Mimpi kaja baruak ah. 86 ndak salah. Den pasang angko ah. Pitih den ko deh. Ngang. Cari ula. Untuak a, Dang? Sangko ula. Oh, info alam cak ayo. Eh, iyo eh. Ndak den ko padek ah. Apo padek ah? Bini den mimpi den eso-eso. Mimpi ah? Kaja di baruak. 86 kan? Ha. Iyo. 86 kan? Iyo. Ah, den pasang, kini den pasang saabih-abih pitih. Ah, antam iko deh. Jadi. Ah, saabih-abih pitih nah, Tuangku Jitung nah. Bayo info alam tu nah, Yang. 86. 86. Jadi. Eh, tunggu lu. Bia patang den mimpi dah nak. Mimpi den naiak ciek. 87 lai. Anak ciek nah 87 ang pasang. Jadi, 87. Iyo. Cek, kalau mimpi baruik besok nak ah. Eh, nak mih 46 lah. 46. Nyo kaja baruik dah mah. Ade. Iyo. Yo deh, ampo lah, iko dagiang bagi ang dapek deh. Jadi. Iyo. Sambil den cari ula ni deh. Nyo pabelang ni lah. Ade. Capek deh. Deh. Den turuak ang guna. Ade. Eh, ang caliak den kamarin ko. Deh. Mantan pitih. Jadi. Yo pabelang lai. Banyak pitih ni. So. So. Ha. Bah, galak dah mah. Banda ka galak lah. Patang meleset sakatiknyo. Ah, kini kan jaleh kalau itu mimpi ah, ndak ado melesetnyo tu. Tu pitih tadi? Pitih paranakan cek den pasang, den pasang. Lah dapek dah. Tu be, tunggu lo jam 5. Sabana lah dah. Itu pasti tu nah, kalau mimpi tu pasti tu nah. Den patang, dek apo den nyo? Dek mimpi cotok dulah. Cotok dulah kan rancak tu dah, dah. Itu mimpi tan pasang ah, dah. Tu melesetnyo. Meleset berarti kalah datang tu. Kalah den tu ndak apo tanah tu, ndak ado den pitih lai. Jadi pitih den ko pasti kini yo ka baliak ka? Pasti baliak cek den, tanang salah den, tolong ka Gilang. Ah, ka sia tak tolong? Ka Gilang nyo masang den. Yo tu lah awak nanti dakek jam 5 pitih den dah. Tanang salah, ka dapua, ka dapua, ka apo-apo salah lu. Ah, ndak tu dah, den ansu-ansu je lah, mabauh-bauh bareh lu dah. Ah, jadi atau mana? Dah pokok pitih tu pasti baliak dah. Den baliak duo kali lipek ko lah. Yo bana dah. Yo, yo. Lah. Oi, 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 jago ang lai, jan barang ari ka. Jago lah ang lai. Ma pitih den ka? Pitih a ka? Ang duduak siko. Ah, udah deh aja ang. Ang makan-makan pitih den. Ma pitih den ka? Pitih a? Pitih manang tadi. Ni manang lah. Balang nak manang dah, pasti info tu nah dari bini dia aja deh. Bini anu gigik di baruak siang nak. Nyo ka jadi baruak. Angko 86 je den. Bara angko kalua? Sudah. Anu kaja aja. Angko kalua 78. 78. Tu gigik baruak nah. Yo. Den pasang lah 150 deh, kalah lah den. Deh, den. So. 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 Ah. Mari lah, ah. Ah, dah. Mimpi kau nyo kaja di baruak atau gigik di baruak? Nyo kaja, tapi nyo gigik iyo lah nah dah. Ah, leset ni ang ah. Meleset baa ka? Ah. Ko baa carito sabana ka, ha? Pitih den tadi tu baliak nah dah. Udah janji pitih den baliak den nah. Iko salah informasi. Baa lah kok salah informasi, kan baruak deh. Ujuang-ujuang kan baruak deh. Nyo gigik di baruak beda angkonyo kecek den. Andang dah. Kok kecek den, jadi ndak baliak pitih den tu deh. Eh. Kalamaan diang tu kini den ndak mau tahu dah, pitih den ang bawo tadi baliak liak. Kok ndak ka balabo. Hah? Baliak pitih den liak, kok ndak ka balabo. Pitih den, eh, lah. Ang ndak bisa apo dah. Ang duduak siko lo tangguang jawek pitih den tadi. Kama ang lai, apo nganang lai? Ndak ado carito dah, duduak siko tangguang jawek pitih den tadi. Patang sudah, udah karajo, ma karajo, duduak siko. Patang ka delek mangaia tu. Mangaia tu ndak karajo dah, mangaia tu hobi nah. Nan manganang mangaia jo karajo beda satiak, beda satiak. Nan karajo ambo pitih pulang, mangaia tu ambo lauak pulang, hobi udah bamanuang-manuang tu yo. Mangecek urang bakulu-kulu janin nan iyo salero tu. Kini ma nyo pitih den tu. Angoh, jadi kau dah kau kecek dah gigik di baruak. Kau nyo kaja di baruak tadi nyo. Oh, masang angko dah. Masang angko karajo dah. Itu pitih den dah bawo. Yo. Pitih den patang dak baliak, kini pitih den lah anyuik lah. Yo, baa kok mamuah agiah pitih ka den? Baa kok namuah pitih ka Indak, indak, pilih arok eh pitih angku tu. Banyak arok dah, labiah banyak pitih den pai pado baliak mah. Aku pulang aban pai aban sadaknyo mah. Mangicek dah. Akhirnyo tahan lah dah, lambuang dah, dah ndak barisi. Tu pulang ampok pai aban namo nah. Yo tasarah lah duda, ma pitih den do, pokok pitih den mah. Dah. Action. Action.